Seulamat tanyoe bak tutoe siratal mustaqim, seulamat. Kiban cara seulamat? Bék ikat hubungan dengan syaitan. Kiban cara bék ikat hubungan dengan syaitan? Jangan engkau terlalu mencintai dunia. Kenapa? Karena Allah telah menjawab, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Manusia yang dipeungeut lé donya, dia itu akan tenggelam dalam neraka. Sabab meunyoe geutanyoe ka tacok donya, nyan akhirat hana peulumpoe, hana lé. Nyang tapeugah bunoe peureulée donya untuk akhirat, lagée Nabi peugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Keupeue geutanyoe tajak mita donya sampai trok keunoe lam uteuen nyoe? Ngat na modal untuk beramal, ngat na peue tapuwoe singoh uroe kiamat. Tacok aneuk, tajak jok u dayah, boh kupi, tabloe kitab, macam-macam lah. Ha, na ureuëng gasien, syedara tanyoe nyang gasien, geutanyoe lheueh panen. Ha, taundang ureuëng nyan, bék taundang tok. Ha, hai Mawa, hai Juda, hai Majud, nyoe ka jeuet peuet boh kupi, neuék keunoe. Ha, neuék keunoe, neubantu ulôn. Ngat jeuet lôn bantu droeneuh. Artinya itu mantong tameutuka-tuka, beugeubantu tanyoe ilée ngon angen tabantu gobnyan. Kiban tapeugah memang dum nan keumampuan. Tetapi watée ka mudah urusan nyan, bék lé tapeugah bak ureuëng, "Neubantu lôn, ka kubantu kah." Nyoe sama dengan meutuka-tuka buet. Takot-takot han ikhlas. Watée hana ikhlas, sama dengan itu semata-mata cuman gotong royong yang biasa-biasa saja. Jadi, geutanyoe untuk trok u akhirat, Allah Taala ka lheueh peugah, mandum trok. Dan untuk tutoe siratal mustaqim mandum payah ék. "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Barang gasoe mantong nyang ka maté, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Singoh uroe kiamat mandum manusia akan mendapatkan balasan. Lheueh geubalah lé Allah Taala putra keujadian, boh jijak sigoe-goe sapo geupeugah lé Allah. Bereh hana bereh, iya yue tutoe nyan. Man nyang dah nyang bereh, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Barang gasoe mantong nyang lewat bak nuraka, meurumpok tamong syeuruga, nyan keuh gata manusia nyang berhasil, nyang sukses dunia dan akhirat. Mandum tanyoe berharap beuglah daripada nuraka. Adak beurangkaban brok akai teuh teutap berharap, mantong na dalam harapan geutanyoe, bék tamong dalam neuraka. Tamong Tuhan, tameudoa bék. Tapi bék nyan gohlom teuntée geurestui lé Allah. Meunyoe geutanyoe mantong tapeugét masalah deungon Allah. Nyang bék masalah lé bagi, "Udkhuluha fis silmi kaffah." Pahamilah Islam secara sempurna. Udkhul. Peue makna udkhul? Peutamong Islam dalam udeb bék na nyang hi kon Islam. "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan." Meunyoe gata meuiman, ci peubeutôi Islam geupeugah lé Allah. Kiban cara ya Allah ngon beutôi Islam lôn, bék kamoe ngon Iblih. Iblih nyan musoh lôn ipeungon kah. Droe geutujoe Nabi Adam, Iblih hana geumeukawen. Pakon sampai na tujoe lam donya nyoe? Nyoe murah lah murah. Tanyong nyoe soe keturunan nyan? Keturunan Nabi Adam. Seumayang kan? Aduh. Gambar mau menunggu. Na tinggai-tinggai. Ya, kamu lain jawab. Nah, nyang peugah na, nyang peugah hana. Hana deungoe jaweueb, hana deungoe, jai tahu jaweueb. Na tinggai, pakon hana tinggai. Ah, nan dudoe brok akai ureueng na seumayang. Ureueng hana seumayang, leubeh brok ureueng nyan ngon Iblih. Beutôi. Di that ureueng. Pakon di that ureueng teupeh. Nyang meunyoe di droe, meunyoe seumeubeuet droe malam singoh, hingga seumalam tu hana soe jak lé. Soe seumeubeuet malam singoh, biar hana kuat jak lé. Mata geukheun baroe kalau begitu. Sakét até ka tina ureueng peugah nyang beutôi keu geutanyoe. Geupeugah lé Imam Ghazali bék bungéh-bungéh watée na ureueng teugor geutanyoe. Nyang geutanyoe tawoe lampôh ka meugreb, geutanyoe lé ureueng, "Teulat ka neuwoe, ka kalon seumayang asa." Tanyoe lawan hana jeuet sabab keuchik nyan. Wai pinah kakak. Nyan singoh geutanyoe dan dari ureueng laén. Dia meureumpok ngon keuchik. Geupeugah lé Imam Ghazali, ketahui olehmu ma yunabbihuka bi fi'lil madhmumah. Hai manusia yang beriman, hai umat Nabi Muhammad, bèk beungèh-beungèh neuh. Ureueng nyang peuingat droeneuh, droeneuh ka neupeubuet salah, sifeuet droeneuh salah deungon agama, bèk beungèh, bèk sakét até. Pakon bèk sakét até? Karena ureueng nyan nyang ubé buet, deuh geu-eu uleue, deuh geu-eu kala, deuh geu-eu meuruwa, deuh geu-eu buya, ingat kap gata. Geuyue minah gata intan teumpat nyan, bèk icoh gata lé uleue nyang beubisa. Na ureueng geutem jaga geutanyoe, geubeudôh teungoh malam geujak pugoe geutanyoe. Suboh Teungku Imum geujak keunoe meuseujid geupeugah pengumuman kepada kaum muslimin dan muslimat. Neubeudôh syedara meutuwa, nyoe ka trok watèe suboh, tateubiet taseumayang jamaah. Na ureueng até hana geu-eu lé ureueng laén, geujak wéng ni. Bèk trok su rumoh nyan. Pun lagi. Na kejadian. Oh, kadang na. Mena pun kapur ke dia kampung, kuya jauh di kampung. Haji tak dengar azan ni. Ureueng nyang hana seumayang leubeh brok ureueng hana seumayang ngon Iblih. Intan teuh leubeh brok ureueng hana seumayang ngon Iblih. Hai, Iblih nyang han item sujud keu Nabi Adam. Watèe geuyue lé Allah, "Usjud li Adama," fasajadu, neupeugah lé Allah, "Illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Watèe lôn bi peurintah lôn sujud keu Adam, ubé na malaikat jisujud mandum. Meusidroe hana soe protes. Nyang hana sujud droe Iblih, hana ipatéh peurintah lôn. Sesungguhnya Iblis itu adalah makhluk yang sangat aku benci. Neupeugah lé Allah, "Aba," dia enggan, "wastakbara," dia melawan, ianggap droe leubeh göt. Iblis adalah makhluk yang diingkar di ateueh peurintah lôn. Nyang taneuk peugah, Iblih hana jisujud keu Nabi Adam. Ureueng hana seumayang kon keu Nabi Adam hana jisujud, keu Allah Taala. Soe göt? Na tahu lé göt? Göt Iblih. Nah, itu yang sebuah syarat. Han kudoh jaweueb ya. Ya, buka talak ku jaweueb, meunoe ata neubalek lom droe nami bak jaroe droe nyan teuma. Iblih han sujud keu Nabi Adam. Meunyoe keu Allah Taala, lé Iblih euntak ngon uroe nyoe mantong beurharap beugeuteurimong taubat jih. Karena Iblih han jipike keu nuraka. Iblih jeuet dari apui, han jiwoe lam nuraka. Geutanyoe nyang bansa Nabi Adam, keuturonan Nabi Adam, kon keuluwarga Iblih, karena Iblih hana aneuk keuturonan jih. Teutapi geutanyoe aman-aman mantong lam nuraka nyan. Biasa. Hai nuraka peue teuma? Kan nuraka ka keuh. Kan lôn sidroe nyan, ka ramé-ramé tadi kan. Nah, boh jeuet di, meunyo ka meunan neupeugah. Dah bahan-bahan. Sudah jeuet lôn lincah sini di. Dah meunan-meunan dua boh, dah hai di, tiga boh, leubeh ruboh ka masak keudroe ju. Nyan tanyoe meunyoe teukeudi ka taanggab sepele deungon neuraka, nyan ka rayeuk harapan di 90% ka keuneuk trok. Nyan ka keuneuk trok. Meunyoe na ureueng peugah teuntang neuraka, hai teubiet teuh. Na ureueng peugah teuntang syeuruga, meunan-meunan nyan. Hana rindu untuk masuk syurga, tak merasa takut untuk kepada neraka. Berarti tanyoe ka talawan Allah, ka talawan perintah Allah Taala nyang na dalam Al-Quran. Nyoe keuh nyoe peureulèe tajak beuet keu ngon tatu'oh. إن الله وملائكته يصلون على